Nana Puilana Lamsugo, Baitang 24 Mangplio, Tinini Je, TTADC Kumulong is Gotana Lagai, Pia Babra Koktuma, Bahai, Kita Subai Sukru Canada de Lukuruna. Tinini, Gotana Saikana, Amai, Pulana Sini Media Zonga, Maya Paro, Kokunga High, Tinin Gotana, Sini Je Tinini, the Human Rights Day. Kita deadly observation kanya bagai, thamaya sangwati ini kita dead na let kaya, berarti ini 16 tarik. Angkai seng, joto feel permission nazar, joto police informer kajak. Angkai seng tini je pengajian seng thangga, sini je official leader of, je sini station no, dias no seng kita tiktak kanya ini. Seng first time no sini je official leader, angkai je jompu leader sok seng aro, kumberi demi ni je kelas angkai je school ground no. Borok sekarang awak kamu ceng soka. Ada tanggai tiba matani gunda, tiba mati rok. Ada tanggai borok perai 40 saja 50 jana borok moni gunda. Tanggai already borok ada tanggai attend nunggak. Jadi borok tanggai ada sin borok tanggainya sin borok nomor sawo. Tinong kuno meeting kerei. Tinong noro program khamia, noro khamia, noro kuskutli ni. First time borok sin borok ni jompu ni je edition leader sana borok bukra tha boi ro hori beke nogo ram pore seng borok phun khagia kai seng bo phunga sin thanga seng atau na thanga atau thangai seng jepro je nya parang apro seng kor maka sin borok buja go noi ya golo seng am khana seng sini vice president ang seng thangkap rada purpieso Nangni TPF ni vice president Tpf ni vice president. Te ang tungo. Angkai khorokam tekasa yotni secretary tungo secretary general. Angkai khorokam thangka PSO. Radapur PSO thangmaya golo sengar saka sar sini kisuta leader je seng jara official leader of tini or seng sini state daisna seng sama phakini aro tiba mothani jara supporter rock leaders rock sini borong ngai kisa harassment khaja yakti kebar sawo sengawon sinero sengkhobor maya ko seng tabu seman sawo gati asu sengno ta protection sengno tawo inform khaja no tabu sengki protection na bagai no patok di dan mun bisinga seng ang intelligence rong kol khaja ms rong kol khaja borong kol khama pare borong branch kol khaja ampre borok police lagu khaja gai fujo lagu khamani bising tibo borok sengno protection di maya Angkai seng police protection thagani seng khot kaisa seng sini je daizu seng thanglai piuga. Gai sini sing kaisa komulpuni jara phai kamai rok. Borok no borok ara phai sobai kena borok ni gari ni bising tiklai borok gari ni tiklai borok kaisa every bura no se borok amon suru se borok respect na sia borok na sia kaisa bura borok no se borok phadi busiga. Aro je nungto sakatabuk tipramo thani gunda rok mafia rok hini pia ba tipramo thani je bunai TPF ni tipra sarang na je bumani buna phaimani borong ni bisingo kebo leader rok tanga puro aro leader rok nungja leader rok nungja borok kintu bung tagi mungbai borok pura akas no borok khari tano Narongni bahaktoi saboni dagi mungbai aba haike borok aba haike yapri seka hinge song aro je seng wan sumani kai seng motamuti seng khobor mangka aro Ganesh Mdc Ganesh Debbarma bini thang men kai bini thang bai aro handle khajak tongo dagi mungja tongo boni bagni tini ogotana borok khlayo sajo mano Achar tai kaisa kok sungto saimano haino hai chung taibo chung sini je mangpli ni bisingtei kok to mathumnai rok je mangpli tise hormani taibo chung nungka sar no rong ni TPF hoide borong ni samong hinke nang TPF rok bubakarana sak nai hinge dakka rok kaini amo basuk juratai abo ta nong ni TPF hoite dakka rok abo tamo sanamo sumno abo totally false ta kok tese ma sapinai Mia Mia bubagra sisi kol khakia sengbi kol no sengsi khalia apre bo ji khjengai tai kubuni borong yakti ke kol khari pika al tamsa khna nongni programo bubagra thanai tu ji no bubagra no
ringya ko thangya ringya hangke aro tipra mothon leader rok anor unai ngai nor no bukhangke aro tipra mothon chairman produ bo amno mana khainiya ake bo okongno mia sawo okongno sawo bubakara sawo bubakara sawo okongno কল সাবনে কল খাই নংনি টিপিএফ ni bo adong na kol khai nongni je nongni madam pi ke na de kol khai o kong sa kol sini vice president mo kol khai bro takisa sini president bo kong bro kol khai ka ama sir baso jurate koboi haye ke barang dra kono purbi tonga ba ke bubagara kol khai mani ti bubagara kol khai mani ke bo buniyat khairu bo bini mobile sing already sini bini mobile sin president already phone block haijak je kol khainai haye ke ba bini biodata haye ke bini sinimung norok saide man sabo bini sinimung kamo kaisa 30% mobile khaimani 30% mobile sing aso saima yang sangata 30% mobile khaima ba kok to mane bisite taiba saimano je bubakarano sagnanya henke boini dofani borok chin tiprosa sai ke bubakarano heke dakar rogoinai sagnanya ke khaijago phiaba boini dofani borok nungse munoinai apna toi tamo sana musuk aro totally clear sijak tongo sabno sabu sagnanya tini nukha je jaga TPF role aro kono party ni ka thaya kaisa tini human rights je sini borok ni man thaya adhikar ainyo kaisa objection khaya thangpini sabono sabo harassment khaya sabono sabo respect riya sabono sabo borom riya aron tini sijaka bubagra thunga borom riya thunga bubagra borom riya aron total tini aro sini surusia pa dara tiba hani joto lukurong tini nugui tongka kaisa political na haida gai sir te tibor sai nungbo khorcha je kono party khai tong kono hani bubakaran ta hamjai tong na phiaba aban tui lukurong na taw message rana mujukta bo tini ni program kono political party program ya tini hingkai amo kono political matter ni program ya sob somonyo sung 10 December no palayo manawadi ka human rights day no palayo sung boni bagi sung thana 10 December sung taklai thana 10 December sung state level gathering khamiya tam ka corona virus ni season gai sung apro 30 pani job to primary area division area kan sung apro chikon kai sung amono observation khai tong taklai bo sung motamuti normal corona virus relax normal kani sung taklai sung le kias jora tong ba taklai sung state level gathering khai chinai nei khlai mani o sini human rights dino khanya ni khlai mani or political matter ya sudu sung tini omo sini borok ni adhikar no manani sini borok adhikar no sung je violation khlai tamani je human rights violation khlai tamano sung observation khayei sung sara wal no sung omo social media phunungani bagai sini borok ni je raja kanon taubo sung sini human rights violation khlai tamani no sung sara walo sung omo phunungani bagai sung omo observation khaimani sir political ta jaya goi tini bubakaran jaba haike dakar mane apna toi tamo sana musung nang sagnai bubakaran kono dakariya oro bubakaran sung kono dakariya bubakaran he ani mungke haise bubakaran rok dakar ya hinto ni khokte nung saka phiaba bubakaran aba hai public rok tibura sar aba haike je dakar mane sagnai yang mane am toi tamo sana musung nang tini to bubakaran dakaran samano amo totally first judino dakar tongkai ka amo ni nozar rei bo sabai dakar ka to je sini matter je boro rok to bono dakariya tamu kai bo thangai sini ro habikya sir ke sha ko nona sunga go abona kuli jaten bubakaran nongni TPF ni bodol hoite dakar khainke amna toi tama action lanai na rok sini TPF ka one common one leader kokono violation kam khayase jotno respect ruo boni bagai hayangani kono chances krei sung tini bo sung borbai bujak tongo sung bono yak khopsa tikhaya boro sini boron jotto mansa bukha latha bukha lasor jefro sini buagra thayo afro khoti ba mothani leaders rok nukhna norok da kolok tijak bro bubarani kulu khai bulai painai aba hai bulai painai lasana rok bai kono bubakrani personal aba hai ke de kono meeting on katabak sudura toi rok be saka bubakra bai sung laswa kono bubakra bai kono obo krei sodo tani krei bo bubakra hisabe tini bo phakya
jaga bo maulina bagi phagya bo habu thangka amu kahamko haipano bini mothani ngai je borok sini borno je harassment khamani je terko khamani belai amu illegal belai kasike borok tamukai tamungi borok tini sara bosor omo haike sing state level gathering khaitango o jaga omo hai gotona tabu bonyako tini tipa motha edisio phaiman yagulo sini borok omo haike tabu siangjawi tongo bujangmani bagai harassment khaijawi tongo omo hai jora borok sini borok no khodi khaitung already sir narongni je TPF bodolno hoitito narongni tabuk sujarate jeng kok borok mane kok tomani bisingte saimano bubakrato already nangno thanja lama fighting jak nogrok abo basu sujarate tabuk ready tong naji abo norok saimano TPF NRC sanai dol TPF oktai NRC sano কিন্তু TPF NRC sanai dol kokhono separatist no sabut khaimiya nakai noro NRC phaji sungsawo NRC no khandos nai kai no judin khandana chongai no NRC phai sabut khaibaji ngai sung ngai sung gera tibelen sung separatist no sung sabut khaimiya NRC sanai dol kokhono separatist no sabut khaimiya sung super strike again sabut tongo sung bubagna edisibo NRC CNO opus khane NRC sabut khane hin se sung bob agreement se bo ron sung edisio sabut khaimani tabuk bo edis samaya gulo bo NRC CA krika ngai sung gera tibelen sung sabut khaimiya nangni main mudda khe amono na sini main mudda TPF our land our right sung TPF je sini demand NRC CNO stop ma khanai NRC no lagu ma khane tiba hawo belai no hambai sir